Thwikha hwnmani abo to kubui no thwikha already no thwipaikha. Aswk jora no bini je ventilation ni je machine abo aswk aborok bebak no obo wngpaikha kha. Mane hwnkhe bono o patimung buphuru simi simi hamo? Patimung hwnkhe 25 tarik no wngkha na, Sukrobar ni horni gotona. Tini bai sal bwswk ni yagulo bini lama tong? Tini bai Sukrobar o romkha khe tini hwnkhe, tini phung bai hwnkhe 8 din se khopjakmani haino tongkha. 8 din obo hai gotona ni jora, bo tini phungo hwnkhe boni langma chokha kha. Phungo hwnkhe langma chokmani simi report rwkha ta. Aswk to doctor bo rwya ba. Tini no langma chokha. Tini phung, tini phung langma. Hati barsa lai thangkha, se bini langma bo choi thangkha, norok bono kwthang se kiphilwi talang manliya. Tei o patimungno tei norok tamo justice mankha, abo kisa sai khna. Chwng to boni patimungno tei ba bono jara naikhe je bunai, chwng boni tei chwng tabuk phano kuno ba justice maya kho. Tei chwng already thana to FIR khaijak, hwnkhe thana rok tabuk bo bahai samung khainai tabuk thana rok dani no, thani no. Tei koyekta je bunai rokni bumung to already no mankha, tei photo bo bahai kheno chwng nugwi tongkha mobile rogo. Tabuk thana rok bo bahai step nahana bo chwng saimaya, joto ta chwng borok thani yaphar rijak ba. Abo hai choli tongo kha. Khorok bwswk ni mungwi FIR khaijak? FIR khaijakmani khai abo to tin jon ni mungwi FIR khlaijak kha. Mane patimung thaio horo je i phuna song borok no bu hinwi abo sai mansuk kha da? Abo khe to, abo sai mansuk mani khlai khe bahai khe, je thaio borok no bui tongphuru, je bujaknai bekti khoroknwi, Thaniel tai Kwtharno bunai, borokno bui tongmani jorao nungnai abo borok bo to, chwng thana rogo thangya borok saikhe rimani chwng nukha. Chwngno borok buma jaga chwng nukha, bunaino bo nukha. Tei chwng bekti aro jehetu patimani gana bo wanjwi rokni nok tongmani ba, wanjwi rokni nogo thangwi borok twi rok bo naharwi khaniwi abo hai khe borokno to chubai hoka abo hai khe. Hwnkhe thana rok ki norok jani jano kha ba borok sai demand hoka je phuna thwikha hinwi? Tabuk ang niji to saya ko hai phano chini je parani borok rok thana o information rwkha hinwi khaising sao ta. Borok ki oro phainai? Borok phainani hinwi to kok rwi hwno. Abo ang bekti bo kok sajak ya, call khaijak ba. Hwnkhe ang aboni bagwi khe aswk clear khe sawi rwmanya ta. Tabuk swk jora se Thaniel hwnkha khe bono to norok kwthang se kiphilwi ma langliya. Hwnkhe phiya ba o bunai rok ki borok nogo de tongbai kho, tamni bagwi borok no ki norok mane oko PS o romwi manya kho tabuk phano? Chwng PS o swkang bo thangkha, ang exact time le maliya, o swkang sombar wngkha kisa. Abo haino chwng PS o thangwi salaikha norok tabuk jora tamo arrest khlai maya hwnmani borok bo hwno. Chwng chini kam chwng bo khlai tongo, tamni hwnkhe je bunai bekti borok bo kharjak, aboni bagwi chwng kunu arrest khai maya kho. Hwnkhe abo hairok borok bo kok rwi tongo ta. Chwng bo khlaina tongo sao, abo to tabuk borok khada khai khai abo tabuk borokni bo bepar, borokni thaio borokni daityo bo abo hai choliwi tongo ta. Ar tei kaisa koimung. Tabuk borok to joto jagano borokni social media o photo rok nukjak. Je nugwi tongnai amchai ba lukurok bongno tam sanai norok? Je o bunai bekti no. Bekti no nugwi tongnai rok. Ang abono koina muchungo, jani para phano tongthung, jani deso phano tongthung, abono koinai chini kungthai bara, chini kungthai bara no bisas khe sanai chini Tiprasa bosongno. Bahai khe o case hwnkhe joto saimano, obo se sengra case liya. Bahai khe chwng borok munchu saimano, o mungsa mungsa swi tongma phano se bukha hwnkhe doi langma soya. Haiphano borok munchu chwng ha saka o posu paikhe hoito borok munchu chwngno jotono se kotor hinwi uansugo, chwngno jotono giyan. O giyan gwnang bising se obo hai khe borok samung derarwi tongo hwnkhe. Ang abono koinai jesa jaga phano wngthung, borokno romnani bagwi je nugwi tongnai, just bo romwi maya khai, tei kaisa borokno jano thung, o borok chini area o phaijak. Bo ta romtho bas, abo bini ulo khai bini bo wngnai, kok hwnkhe bo je oino borokno jini sinjak wng tongthung, ani area o je o Thaniel se kwthar bunai, ani area o nugo, aboni bagwi ang norokno jano hwnwi, borok kwrwng Police station o phano jano. Police station o jano khe teibo kaham no. Tei chwng public bo to chwng je jaga nugo, chwng bo to romnai abo kubui kok. Chwng rommani pore chwng thana no yapharnai bahai, jehetu boni bongo already case FIR khlaijak hwnkhe abo thana no chwng yapharnai hinwi chwng uansugo. Tei ang public rok abo koinai, norok je jaga phano nukthung, romwi mankha romdi bas, PS o phano janokdi, tei chini kami amchai joto nokni sinijak bai bono tongkhai, borokno janokhai no hamnai hinwi ang uansugo. Thana rokno ki norok jora rok rinai de, bono romdi. Ba borok rom maliya nang hwnkhe norok tamo khlainai, ba norok sak sak de pal kamini borok rok, lukurok nongkhorlai sinai, abo hai rok uansuk lai. Aw, abo bo nangmani kokno bahai khe hwnmale, thana to bo sai tongo, chwng somo kok salaikha, bono ma somo thangwi kok sawi kaka kok salaikha, norok tak phano tamo arrest khlai maya, khlai maya. Chwngno norok jodi se arrest khai maya hwnkhe chwngno yakar rwdi, hwnkhe borok bo joli jago thana chwng, hwnkhe norok aswk wngkha chwng yakarnai jak khe norok chwngno ta hinwi FIR khlai, abtwi rok borok bo koto kisa sawi nai. Bandwi je tong abo tong saimaya bongni bisingni kok. Jodi ni bandwi tong hwnkhe abo police prosason ni abo chaya wngnai, abo hai ang uansugo ta. Hwnkhe chwng borokno aro bo salaikha, norok chwngno kok rwdi aswk dini bisingo borokno arrest khaina hwnwi chwng abo sa, borok abo bo tabuk jora chwngno kunu kok rwya. Para rogo thangwi bongni para to bunai rokni para to norok sinikha bo jaga o hwnkhe aro thangwi rogo de norok tini khana rogo hoi soi rok wngna rok abo rok le. A hoi soi hwnkhe to chwng ani bektigoto uansukmani hwnkhe jehetu aini yapharjak, chwng nangkhe thana bai chwng kok salainai borok tamo action naharna haya. Aboni pore khe chini je wngkha Thaniel to already dead wng paijak. Aboni pore bo chwng to tai jora naisingna kwrwi kha. Thara thangna, thara thangna a jora to kwrwi kha. Aboni bagwi chwng tabuk thana o chwng chini o je tini boni samung paimani pore, chwng koi din pore chwng step naharnai, chwng thana thang kok sanai, chwng thana khe deputation khlainai, aboni pore thana tamo kok rwi chwng abo kisisa borokni bisingtwi khwna rwchapnai kha. Thaniel ni ang khe boni je kwlai. Boni Thaniel buphani boni bwta. Tini to Thaniel Debbarma langma chokha salsini pore. Je tabuk jora nukhungni borok rok bo salai tongo. Police prosason bwkhaktwi naimwthang rok bwkhaktwi kunu kaisa se virus kwrwi. O kintu chwraino phai nuk phaikhe nwng thangwi sakham nogo, jibi sakham nogo naikhe bobo hai nukha nini baithang. Belai kheno kha nangmani o gothana. Thangnai most probably 25 tarik mo horni gothana. 25 tarik gothanani pore borok jara culprit, jara murderer, jara butharnai rok, bono mane tamni bono marattok bhabe bono injury khlai, injury to sudu kisai misai ya, khub kaham injury khlainai bono sak hamnogo twlangyawi borokno direct khai bini nok gana o khiklai kwlang thangkha. Je khnamani ta, abono gothana. Poroborti somoyo nokni borok ba kamini borok bai bini friend circle bangkha, bono GB sak hamnogo twlangwi twlangkha. Aboni pore jotono sai manbaikha je bo jaga thwngwi o gothana wngkha. Ebong je jaga o gothana wngkha, ebong a para bai kisa chala, bisile chaliya, motamuti chalo. Hai phano je borokno je jara bunai rok, tamoni bagwi bukha, abo Tripura hasteni joto lukurokno sai mani thangkha. Ero tini o kokno bar bar no swng jotoni bwkhao no kaisa question phaio, swngnani muchungjago. Tabuk swk jora tamoni bagwi je borokno je o Thaniel no je bunai, borokno tabuk tangwi romwi manya ang. Tei o jaga nukmani je Home Department ni wngya khe ba Arokha Doptor, obo marattok bhabe nomo borokni gabiloti. Police khaimaya emon kichu kwrwi. Borokno jokhon nukha, bongni birudde FIR wngkha, FIR wngma loge loge bongni photo collection khlaiwi, second ni bising, minute ya, second bai se borok nini Churaibari ni simi chengwi nai rail station, jotto rail station no borok horwi mano. Police maya amon kunu kisu kwrwi. Pahelgam ni ghotona ni pore India government jebabe khai emon babe jal bui khika, abo jotto jaga ni, o jotto jaga ni ta khanani kunu upai se kwrwi jara culprit rok. Ei khetre o tini Sidai PS ba o Sidai PS ni under jara SDPO ba jara police officer tongnai rok, borok nichoi obono daityo nakha hwnkhe tini o jara murder khaina, bo murder ni bagwi bono khaio. Tini o ghotona wngla kha. Ebong abo jodi jara dusi rok manjak kha hwnkhe, o jara nokni borok, borokno to mar bodla to mar glak khamun. Aini nogo tlangjak kha hwnkhe bwkhal kisa santi man khamun. Ao, ani bwsano bunai rokno ontoto romjak kha. Ani bwsano jara toknai rok borok manjak kha. Ontoto borok bo sasti mansinai, justice mansinai. Hingkhe aswk jora tei bini buma buphani ekta, ba bini buma bupha ya jara elaka basi rok, jara adino jara thanai rok, bini attiyo sojon rok, ebong jara uklok bo, mane bobishoto bo, future o bo, thinango, omo hai je kunu borok ghotona khaira glak khamun. Abo ontoto bo jotoni bwkhao no kaisa poito chakhamun. Abo haino ang kha khlaikha. Mangkwthwi tabukbo sokphaiya, mangkwthwi sokphaina swkang nukhungni borok bai khasangmani tei khatungmani. Tobe belai kheno dukho nangmani kok saka, abo ba, obo ba, abo kok, o kok no kok. Tangwi chini borokno khe ekta dead body omo prai 25 tarik simi je bo bini langma thik, thik, thik mane waisa to thwikya ni chawai wng thangkha. Aroni medical ni je wngkha GB sak hamnokni aro medical superintendent theke director theke suru khaiwi aro chini minister bo tongo ba je kunu omono ek number khiklai borok, borok wngkha tamni bono postmortem khai mangla khumaiya de ba. Oro bo teisa leru. Chini borok no oro teisa leru. Tini jodi bo onyo juk kunu wanjwi elakani borok hwnka khai, abo nini ani hini sama kok ya. Tangwi abo bo kunu bepari tak 2ta baji tongo. 10ta ni bisingo no ar ki doctor phaiya de ba? Aro bo chini a jaga bo protekti khetre se. Chwng jokhon 1999 ni 30 tarik oro November, December bomb blast khai rijago oro Jagatpur o. Aphuru bo chwng nukha. Chini kwthwi rok khe tangte tangyate, tangte tangyate, tangte tangyate. Tangwi amo hai wngma. Aboni bagwi no chini borok rok belai kheno bwkhao dukhu nangwi, ei je bwkhao jalani purani bagwi no o kok rok tini peplai ma phaio. Sir, nini bisingtwi bwswk chubachu tongnai bongno bisingtwi? Ang jema mano ang chubanai, ang mwswk hinwi ang sai manya. Ang thangmani adino chubanai, kintu nokni borok kwrwini bagwi ang chubai ma maliya. Ontoto bini o samung rogo phano jorao tini phaikha thikno. Ang tei salsa chini local ni MDC wngya khe bai EM Ronald saheb bai chwng phailainai, phaiwi nukhungni borok bai malai borok bai koklam salainai. Chwng ja manmani, o bwskangni boni condolence service bini bujonni bagwi phano ta lukurokni chubachu jerokom nangma haino chwngbo ja manmani chini bisingtwi chwng bono chubanai. Hambai.